Masigqibezele isibalo sethu. Besesifumene kuqala kumboniso odlulileyo ukuba u-h ngokwemo ka-t ulingana no-9 uthabathe u-8 uphinda-phindwe ngo-cos weqondo u-18 t. Apho u-t akwimo yee-seconds. Indawo yesibini yalo mbuzo ibifuna ukuba sizobe igraf ka-h nexesha. Le graf kufuneka isuke kwixesha elingu-0 iyakutsho kwixesha elilingana no-30. Mandithi ndizobe kuqala ii-axes zam, ndizawukwazi ukuzoba igraf yam. U-h wam uzoba lapha kwezi axes. Ezi ke ii-axes izoba zezexesha. Masizibhale ke ngu-h ngo-t lowo. Siyayazi ukuba phaa kulaa ndawo imigca yee-axes zethu idibana kuyo, ixesha lilingana no-0 ngoba kusekuqaleni ngqa. Ze phaa ekugqibeleni ixesha lilingane no-30. Mna ke ndiyabhideka kancinci xa ndibona lo 18t. Ngoko ke into endiza kuthi ndiyenze, ndizoqale ndenze okanye mandithi ndizobe igraf eyahlukileyo kancinci kulena. Nizobona nani bahlobo bam. Ndiza kuthi u-h okwimo katheta ulingana no-9 uthabathe u-8 cos weqondo utheta. Ndiyathemba ukuba nizocacelwa yile ndlela ndiyenzayo. Masizame ukuzoba lena igraf. Okokuqala, xa ixesha lilingana no-30, ngubani iqondo lethu? Iqondo izokuba ngu-540 xa ixesha lingu-30. Kwakhona, ukuba uyajonga, ujonge phesiphakathini, singavele sihlule nje lo mgca wethu wexesha. Ukuba sino-540, siyayazi ukuba u-270 uyafana nokuba upha esiphakathini okanye mandithi embindini. Emveni koko singathi sibe no-90, sibe no-180. Masibhale amachaphazana athile kwenzele sizawukwazi ukuzoba igrafu yethu, ngoba kaloku funeka sibe nendawo esidlula kuzo. Kulula ke ukwenza ngokwamaqondo, ngoba ukuba sino-90, sibe no-180, sibe no-270, sibe no-360, siyayazi ukuba soba no-450, sakugqiba sibe no-540. Ukuba ke ngoku ufuna ufumana ukuba ngubani ixesha elivumelana nala maqondo, ungathi uhlulahlule la maqondo ngabani? Ngo-18 ukuze ufumane ixesha. U-90 umhlulahlule ngo-18 uzothi ufumane u-5. Lo 5 ungalibali ukuba ngoku sithetha ngexesha, loo nto ithethe ukuba sithetha ngemizuzu, ii-seconds ke ukutsho. U-180 naye umhlulahlule ngo-18 uzokunika u-5, u-10, uxolweni bahlobo bam. Njalo njalo ke bahlobo bam, sibe no-15, sibe no-26, njalo njalo. Eyona ndlela sinothi siyenze ilula kukuba sizame ukufumana ukuba ngubani u-h kwezi ndawo sizikhethileyo. Mna ke indlela endothi ndenze ngayo esi sibalo kukuba ndizobe itafile, kwenzele ndizawukwazi ukubona onke amanani wam, ndibone ukuba ixesha elithile lihambelana neqondo elithile, ze sifumane ke ngoku umgama okanye mandithi u-h wethu lo simfunayo. Sizoba nexesha, sibe neqondo, sakugqiba sibe no-h. Ingaba indlela nje engaqondakaliyo yokwenza izinto, kodwa ke mna ndiyathanda ukwenza ngale ndlela, iyandisebenzela. Okokuqala ndiza kuthi utheta wethu uqala ku-0 aye ku-90, aye ku-180, aye ku-270, aye ku-360, aze aye ku-450, akugqiba ayofika ku-540. Ngoku ke ixesha eli lihambelana nala maqondo siyayazi ukuba ngu-0 ize ibe ngu-5, 10, 15, 20, 25 no-30. Ungathi uyijonge nawe le nto ayonto inzima, ujonge ukuba xa uthi engu-5 umzekelo ngubani iqondo, uzoba no-18 ophindaphindwe ngo-5. Wakugqiba uzame ukufumana ucos weli qondo ukuba ngubani, uzokuthi ufumane ucos njalo njalo ke bahlobo bam. Ngoku masijonge ukuba ngubani u-h. Ukuba uthi, okanye mandithi ukuba ucos ulingana no-0, uza kuthi ube no-8 ophindaphindwe ngo-1, ngoba kaloku ucos ka-0 ngu-1. Wakugqiba ube no-9 uze uthabathe u-8, uyakuthi ufumane u-1 ke bahlobo bam. Loo nto ithethe uba xa ixesha lingu-0 sino-h olingana no-1. Xa ixesha lingu-5, ngubani ke ngoku u-h? Sizoba no-cos ka-90 ophindaphindwe ngo-8. Siyayazi ukuba ucos weqondo u-90 ulingana no-0, loo nto itsho isishiye no-9, u-h alingane no-9. Xa ixesha lingu-10, sino-8 ophindaphindwe ngocos ka-180 degrees. Siyayazi ukuba ucos weqondo 180 ulingana nothabatha 1. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-9 uze udibanise u-8 asinike u-15. Sakugqiba xa ixesha lingu-15, ngubani u-h? Sizoba no-8 ophindaphindwe ngocos 270. Siyayazi ukuba ucos ka-270 ulingana no-0. Loo nto iyakuthi isishiye no-9 kwakhona. Siyabona ukuba la manani ayaphindaphindana ngoku. Sino-9, sibe no-1, sibe no-9, sibe no-15. Ngoku masizame ukuzoba ezi ndawo sinazo apha kwigrafu yethu. Into mandiyenze kuqala, mandizobe ezona ndawo zibalulekileyo. Umzekelo, phaa ku-H sinendawo yokuqala ebaluleke nyhani engu-1, ngoba kaloku ubuyajonga la manani ngamanani aloko ephindaphindeka. Loo nto ithethe ukuba ngawona manani nathi esifuna ukuba nawo. Masiqale sibe no-1 phezantsi. Sakugqiba sakuthi sibe no-9. Emveni koko sakufuna u-15 ke ngophaa ekugqibeleni, ngoba lelona nani igrafu yethu iza kuphela kuyo, okanye mandithi lelona nani likhulu sisebenza ngalo apha. Mandithi ndizobe imigca eza kuthi isincede apha. Ndizawuzoba nje umgca ke bahlobo bam ocacileyo, kwenzela uba asinqande ukuba singadluli endaweni ezithile, sishiyeke kule ndawo kanye kanye sifuna usebenza kuyo. Le ndawo ke iphakathi kuka-1 no-15. Ndizoba ke laa mgca wam oluhlaza phaa ku-15 nalapha ku-1. No-9 ngoba uloko evela. Ngoku ke naye singathi simenzele umgca. Uxolweni bahlobo bam, ndenze impazamo apha ngoba kaloku u-9 umdibanise no-8 ulingana no-17, akalingani no-15 bahlobo bam. Inene funeka khe ndiye kwezi zibalo, ingathi ndiyabethakala nam bahlobo bam. Uxolweni, ningayihoyi wethu le nto yoba umsebenzi wam engcolile kancinci. Sakuthi sibhale ke u-17 phaa. Uyazi ndiyiqaphele njani iyonke le nto? Ndiqaphele ngoba kaloku u-9 bekufuneka abe phakathi kuka-1 no-17. Ngoku u-9 akakwazi uba sesiphakathini sika-1 no-15. Ngoku ke siyilungisile impazamo yethu bahlobo bam, uxolweni ngaloo nto, ibiyimpazamo nje. Ngoku masizobe igrafu yethu. Sinexesha lethu elingu-0. U-H ungubani? Ungu-1. Masenze ichaphaza phaa. Xa ixesha lingu-5, u-H ulingana no-9. Nanke u-9. Sesinayo ke imigca yethu bahlobo bam. Ngoko ke ilula nje ukuyizoba le grafu. Xa uthi engu-10, U-h ulingana no-17, eyona ndawo yokugqibela, okanye mandithi elona nani lokugqibela sisebenza ngalo. Xa u-t engu-15, u-h ulingana no-9. Kwakhona, xa u-t engu-20, sibuyela ku-1. Ndiyathemba ukuba noko senibona ukuba ikhona indlela ethile elandelekayo apha. Siphinda sibuyele ku-9, ku-30, siphinde sibuyele ku-17 kwakhona. Ubuyajonga le grafu yethu ifana twatse ne-sine graph. Njengoba bekutshiwo ke naphaa kwisibalo sethu, kwesaa sibalo besisenza ngaphambili, okanye mandithi kulaa ndawo yokuqala yesibalo sethu, bekutshiwo ukuba lo mgama bakuwo uJacob noEmily ufuneka aboniswe njengegrafu kasine. Uyabona ukuba siyifumene, yiyo ke le bahlobo bam ndiyizoba apha ngalo mgca wam uluhlaza. Yigrafu yethu lena, siyigqibile. Basixelele ukuba masiqikelele ke ukuba le ndlela, okanye mandithi lo mgama bame kuwo ufana ne-sine graph. Ngokwenene ke kunjalo. Enye into abafuna siyenze kukuba sizame ukufumana ukuba xa u-t elingana no-4, u-h ngubani. U-t ke lingana no-4, u-h ungaphantsi kancinci kuno-9. Singathi siqikelele ukuba uphaa ko-7. Kwakhona kwabiza uba xa ixesha lingu-10, ngubani u-h? Ilula ke le ngoba besesihleli silenzile eli chaphaza. Xa ixesha lingu-10, sino-h ongu-17. Ndiyayazi ukuba noko bukhona ubunzimana xa kuzotywa iigrafu ezilolu hlobo, kodwa ndiyathemba ukuba noko niyonwabele yaye nicacelwe. Enkosi.